Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó keén asó mor Rohingya genocide háiye de báiyain? Acá gorír Allah ye beggúnore hefazot cánti raikké buli acá gorír. Allah pakor beci beci cukuriya, fura duniyar musolman ummare cánti rakók. Amin summa amin. Te báiyain, aijja diyan sairgán hotá hoito saidde Bangladecor sorkaror babote. Te hono añárar babote noó ni, haron kiyólla dini dórmor bazai adatolla hoó foredde, añára yó musolman dawa gorí, tará yó musolman dawa gorér. Yíanottú hoó foredde, noóile añára Bangladecor sorkar loire, Bangladecor pablikore, Bangladecor sorkarore hoibar hono laik nai. Usul mutabek óile, kanun mutabek óile hono híyanor mazé hoibar laik nai. Lekin musolman hísabe hoó foredde. Awami Ligor hotá bad do, Awami Lige de goijjé de goijjé, za goijjé goijjé, Allah ye dekké, duniyai dekké. Ehón areggúa fool ói giyé de, fool kuñiro hoóijje de, BNP re beci bála buli buijjílam. Ehón BNP r neta kormi beggún fool ói giyé, fool kuñiro hoóijje de. Ezzone hoiyé, zamator manúic uggúa hoiyé, itarálla toratori kuñiro hoóijje de indiricín toiyar gorá foribó, itará iín mara foribó hoiyé. Kiyólla fool kuñiro hoóijje de buli tarare. Ehón zibá niki Londonot boi asé Hálata Ziyar fua Tari Rahman, híbaye hoiyé de añára fotowa mani na. Age añárar dec, baade fotowa. Añára Islam mani, fotowa bolte añára mani na. Te yíanor mazé ehón Bangladecor rajnitir mazé beci tofal gorom ói giyé goi, Zamat Islam har bibinno rokom parti ókkol beci gorom ói giyé goi. Dehíba fottí báiyain de social media goli só. Ar zibá niki Fokrul Islam hoó, ibá yó Zamat coriyotor babote beci muhalef biruddé hotá hoiyé. Areggúa ki montirir nam hoiló, ibá yó. Mani coriyot bolte hoité gele beggín zamator uore zafar, ar coriyot bolte gele beggín musolmanor uore zargói. Hé hísabe añárattú añárar hoó foredde. Te ehón BNP sorkar fool ói giyé, fool ói giyé. Kurisilla buli fool ói giyé, ehón itarare maincé sen maitto sar. Tuáñra dekó, eçé bout TikTok ot diya. Te BNP r neta kormire ki hoódde, ki no hoódde, saile fúni fariba, dekí yó fariba. Ar ehón ki gorom ói zargói Bangladecor rajnitir mazé. Tolla hoidde báiyain, itará kurisi ke boro buli buzér. Itará fool ói giyé, fool ói giyé. Har zok cukuriya, e hotágan hoibolla buli saidde. Ehón fura musolmanore dhabba fori giyé, itará ziyan hoór hotá hín fura musolmanolla buli luksan asé. Oinno oinno Kiristan, Yahudi, Nasara ókkole añcibó. Héçe aró ki hoiyé, ki Fokrul Islam ene hone hoiyé de, añárattú hoóde dhoóñr dhoóñr superstar dec ókkol añárar fisali asé, añárar fúañti asé, añárar sáñte, añárattú kessú báfa no foribó, kessú dhoora no foribó. Eén hoiyé, buijjó né? Tóile maana to tará, nauzubillah, tará Allar dinore foijjonto no mane. Buijjó né? Tolla itará kamiyab no óibo. Incállah dua goró, Allaye gúri gari zen zamatore zen búçot ane, rajnitir mazé ane fán, dua goró. Sai, añárattú zettú musolman, añárattú zamatore lager. Ehón eçé ekkán dilam falla, zibá Afganistanor Taliban sorkar, macállah, ki cúndor gorí dec salar, ki cúndor hókumot salar, hoibar moton nai. Tará fura 50-60 bosóror itihas foijjonto tuliyóre aniyóre pablikore buzái dilo de. Ki cúndor gorí buzái dilo. Te dekíba, beggún fúniba. Ei hísabe alhamdulillah, musolman hoóde yián, musolman cácon, beci cáncai cácon, beci cúndor, beci thánda. Alhamdulillah, añárar nobi korim sallallahu alaihi wasallame amoró to héndilla ummatul muminine hókumot goijjé, kelafot goijjé, beggúne tuwarikate sailé añárar musolmanor beggúne cánti, aijja aiyóre ocánti. Kiyólla? Añára rastattú lami giyé goi de tolla añára ocánti. Alhamdulillah, dua goró, zen Bangladecot zen Islami hókumot kaim ó fán gorí dua goró. Allah híyan ekkán sai añára. Añáralla faida ók ar no ók, Bangladecor zonogonolla óile faida óne sók. Añáralla faida de yián Allaye goríbo de, honíkka gorí no faribó. Añárar Rohingyar faida bolte gele Allah bade kiyé gorí no faribó. Lekin usila hodin lage. Hé hísabe to zok, Bangladecor musolmanolla óile faida óibo fán, ehón beggúne dua goríba de ki, zen Zamat Islam zen kemotat ai fare fán. Dua híyan óile gorí fari né sai. Añára musolman dua Allaye kobul gorouk, amin. Fottí báiyainde dua goríba. Toi arekkán hotá age ebbar hoilam, zibá Dhaktor Yunus gas rifujir kemot zaibo. Ibáre ze hono halote añárar Ataulor babote kessú bala mocora híbattú fettór nila gorí kessú onurot, kessú ibáre suwaric goríba. Añárar zedún mujahid dóra háiye, zedún Bangladecót ziyólot asé, zedún mujahid dóra añárattú beci dorhar, añárare eri dile beci betor óibo. Yián añára kessú no sai. Tuáñttú don sompotti, tuáñr 10,000 SIM card, tuáñr 20,000 SIM card, tuáñr kessú no sai. Tuñí añárar saitó asó de yián welcome, beci cúkuriya. Añárar loi zugazug goijjó, mocora goijjó, yián cúkuriya. Ó lekin añára zedún añárar Rohingya mozolum báiyain Bangladecór kemot asé, Ataul Aloti só, hímmikka nicor akiri foijjonto só, añára inor mutti sai yián hoiré ekkán suwaric goríba, beggúnor hañsé onurot yián, beggúnor hañsé suwaric yián. Toi ar ítara zaibo de ekkán hotá, ó ziín fañszon president hítarar loi mocora gorí ó fán lage, aijjó hoi no fari yián, Allahu alom. Zodi hítara zodi yián buzí faribá de, zodi hí fañszon loi dol óito zaile, yiánor mazé fura Bangladec ki tarare sáñt dedde. Añárare keñça di, tarare gusso dedde, yián buzí buzíba. Ar no, aam pablik loi zodi dol óito sa, zugazug goitto sa, mocora goitto sa, buzíba de yián cúkuriya, alhamdulillah, tarar loi hono zugazug nai de yián buzí faribá. Toi hári zok, ehón to cóitanor falla bari, bari óile ki goríba? Cóit tágon, te hás gorí Jamat Islam báiyaindólla dua goríba, ar zedún báiyain ziyólot asé, inolla dua goríba. Te hás gorí Daktor Yunusore yián beci cúndor gorí request goríba, buzáiba. Zikká zaibo zok, yián buzáiba. Hámaha to zonogonor loi dol óibo rifujir kemot, te ítara sommilon to goríbo, hotá to hoibo. Tuáñra banner sabai sabai, poster sabai sabai, ei ziníc gín request goríba, añára ei ziníc gín saidde. Ó Daktor Yunus sáb, Bangladecór zonogonor sorkar, añára yián saidde. Ar kessú no sai. Cúdu yián saidde añára. E hotá hoi ki banner or mazé likí diyóre sabaiyóre diba.